Kan ral cu, kan ral cu, kan tei lai, kan tei lai. Kan ral cu, kan ral cu, kan tei lai, kan tei lai. Kan chuah na kan Lairam dawhte chan tu um lo a tuar fak tuk i hnem kho tu um lo in mitthli he a ṭap riangmang. Kan ṭhu sawh kan zoh sawh ko lai maw Chin miphun dihlak ṭha ten ruat u. Kan ram ca lawnnak hmuhnak dingah nang le kei a kan herh. Thongkhat 988 kum riat kan ram buai nak a vun chuah hnu ah CNA CNF Chin. Hello. Ka ṭha ko rua te. Sile, kan caan kan van thawk ṭhan hna lai. A hmaisa bik te ah damnak a kan petu kan Pathian cungah kan i lawm tuk a min kan thangṭhat. Tuzan tiang Chinlung media rak kan zoh lengmang i thazaang rak kan pe lengmang tu Chin ram a dawtu nu le pa vialte hna a thar in upatnak kan in pek ṭhan hna. Tuzan zong kan van in don ṭhan hna. Tuzan zong ka hin a caan kan hmangṭi ṭhan hna lai. Kan dothlennak kong kan i ruahṭi ṭhan hna lai. Kan ram a buai ruang nunnak a pe cangmi kan pasal ṭha nusal ṭha ralkap vialte hna sang bikmi upatnak kan pek ṭhan hna. Kutke tlamtling ti lomi vialte, pum a tlamtling ti lomi vialte kan thinlung dihlak tein upatnak kan pek hna. Hi ram buai ruangah sualnak ngei loin nunnak a liammi vialte, ram mipi vialte kan thinlung tein upatnak kan in pek hna, kan pek hna. Tantakmi kan thinlung dihlak in kan tuarpi hna. A hleite nizan ah Chinram Hakha peng ah thil a cangmi kan theih dih i Vanha khua ah sualnak ngei lomi nunnak a liammi ralhrang bom ruangah an tantakmi chungkhar vialte hna kan umnak ka hmun in an ngaihchiatnak kan hrawmpi hna, kan thinlung dihlak kan tuarpi hna ti zong van chim ve kan duh. I hi ralhrang kan dohmi hi Chin mipi nih a zin kan saihmi a tam tuk cang. I kan tuarnak hi a tam tuk cang i kirtak awk a ṭha ti lomi kan si ti kha van fiang chinchin in nikhat hnu nikhat in thazaang kan fun chin lengmang i hi ral kan dohmi ah hin lungkhat tein kan kal i teinak kan hmuh tiang kan i zuam a herh chinchinnak kha ralhrang lei in thinlung put zeitluk in dah an sual timi kha zapi nih kan theih cangmi a si bantuk khan tuzan zong ah hin ka hmun ah hi kan Chinland caah ral a domi kan Chinland caah Pathian a kan pekmi kan ralkap hna caah kan rak au ṭhan lai i kan umnak ah hmun cio in hi ralhrang hi ka doh ve ko, hi ralhrang rianṭuannak hi ka cohlang ve lo a timi paohpaoh nih kan ralkap hna caah thazaang kan chuahpi u tiah kan van in sawm hna. Kan Chinram chungah thil a cangmi kongah ka ngaihchia ve, ka lung a fak ve, hi ralhrang cawlcanghnak hi a dik lomi si ka cohlang ve lo a timi paohpaoh nih ka mitthli can ah ka thinlung dihlak in ka tuar ve timi can ah tuzan ah ka hin tlangaunak ah kan ralkap hna caah kutsamh khawh thazaang chuah khawh ka zuam cio hna usih tiah hmaisa bik ah biahmaiṭhi sau deuh tein kan van in sawm hna i tuzan ah kan kan speaker te pahnih cungah lawmhnak bia van chim ṭhan kan duh i ka han Pu John Pu John Tluang nan theihmi a si. Kan dothlennak ah thazaang a chuah pengmi tlangau zong atu le tu van kan ṭhutpi tawn, a caan sunglawi a kan pek, kan i lawm taktak. Chawva lei le bang ahcun phaisa thawh le bang cu a ṭhawng taktak mi si i kan i bochan takmi Pu John kan Pu John Tluang a van kan telpi khawh i kan i lawm hringhran. Cun kan kan pa Reverend Thomas Hrangkap zong miphun a dawt ruangah biaknak lei hruaitu a sinan kan dohthlennak caah tiin a caan sunglawi a van kan pek i a van kan telpi khawh caan kan i lawm taktak. An pahnih cung lunglawmhnak bia van chim ta kan duh. Zeipaoh sia biaruahnak kan luh hlan deuh te ah hin hla fungkhat in kan farnu Hana nih van kan sak piak ta lai i cu chungah cun rak kan zohmi minung 150 hrawng kan si. Kan zapi tein lungrual tein kan lung ai khahnak van langhter in voikhat cio van share ta hna usih tiah upatnak he kan van i sawm hna. Tlangaunak kan share piakmi nih hin dohthlennak kan tuahnak ah thazaang tampi a kan pek ve ti kha van chim ka duh i a kan zohmi paoh nih cun hohmanh hrelh lo tein share hram hna dingin kan van in sawm hna. Nauchin, nangmah sinah caan kan van pek. Ilo siseh, lawmhnak tampi ka ngei. Chinram caah timi si lai. Chinram le miphun nan dawt ruangah maw zamual nan liam? Chinram caah ralhrang rual nih mitcaw bangnau sem thlu lo le tar thlu loin hung kan that hna kan ram cia. Kan dawi hna lai chanthar leng le val nih Mah hngal lo Kawl ralhrang kan do hna lai. Chinmi kan ṭan rualnak kan biak Pathian nih kan theipiak sehlaw. Kan do ral Chin ram in kan ṭhawl hna lai. Lungrual in do si Chinram caah. Upatnak sang bik kan in pek dih hna. Ka dawh sakpiaktu kan farnu han ah cung kan lawm taktak. Sia cun bia le kan kal hna lai i a kan share piakmi nan cungah kan i lawm. Minung 150 hrawng kan si. Minung 60 lawng nih na kan share piak i minung 90 100 hrawng cu share lo pin na kan zoh i a pam tuk kan ti ko he a rak kan zohmi caan pe kan na kan zoh law law kan share piak law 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 tiah kan van in nolh ṭhan duh ko hna. Share lomi paoh nih minung 100 tal nih cun van share hna usih law biaruahnak hi kan tluang deuh hnga. Biaruah hnu i rak zoh tu zong khan um ve tawn i live kan dih hnu ah na kan share piak mi kha ṭhahnem taktak ti kha ka van chim duh i share lomi paoh nih rak kan share piak ta ṭhan rih ko tiah ka van nolh ṭhan ta. Kan kan siapa Reverend Thomas Hrangkap sinah kan van kal lai. Thiam bian thazaang peknak a si ah mah nih chim a duhmi tete chim ding in upatnak he mah sinah caan kan van pek colh lai. Tuzan caan ah Chinlung media nih bantukin program nan ngeihmi chungah Pathian bia i hrawmṭinak le thlacamṭinak caan ngeihmi chungah nan caan sunglawi nan ka hoihmi cungah tampi lunglawmhnak ka ngei i kan nunnak a ngeitu hi Pathian a si i nihin ni ah Pathian nih nunnak damnak a kan pekmi hi amah thawngin a si. Bantuk cawlcangh khawhnak le a bia i ruahṭi khawhnak caanṭha kan hmuhmi zong amah thawng lawng te a si caah kan Pathian cungah tampi lunglawmhnak ka ngei ti kha Pathian thangṭhatnak in bia ka van chim duhmi a si. Pu John Lian, na cungah kan i lawm. Kan kan fanu Hena zong tuzan caan ah hla dawh tuk in na sa. Caan pe lengmang tu, miphun le ram a dawtu kan fanu na si. Na cungah tampi lunglawmhnak keimah pumpak in ka ngei. John Tluang hi Khrihfabu pakhat ah sau nawn kan um i ka rak i bochan ngaimi rian ka rian pakhat khat ṭuan awk ka ngeih ah ka fial i a ka bawm zungzaltu amah hi a rak si. Kawl hawlnak ruangah state dang ah ai ṭhial i hmun dangdang i khua kan van sak lio a si. Online in hmunkhat te ah caan hmanṭinak kan ngeihmi cung zongah lunglawmhnak ka ngei. Kei cu pastor ka si caah Pathian bia tu kha na biapi chia in caan ka van hman lai i a ruahzia ka thiam hram ko lo ti kha biahmaiṭhi ah van langhter ka duh i Pathian bia ka rel lai. Cun chimnak ka ngeih lai. Nan caan rak pe cio law tiah Bawi Khrih min in kan sawm hna. Cathiang pakhat tein rel ta ka duh i Cathiang rel ka duhmi hi Matthai Thawngṭha a ngan 25, relnak 34 in ka rel lai. Cun a orhlei i a ummi cu siangpahrang nih cun a thawh hna i, Nannih ka pa nih thlua chuah a pekmi hna ra tuah u. Ra u law vawlei serri in nan ca i timh a simi pennak cu ra co tuah u. Ka rawl a ṭam i rawl nan ka pek, ka ti a hal i ti nan ka pek. Khual ka si i nan inn ah nan ka tlunter. Puan ei awk ka ngei lo i puan nan ka pek. Ka zaw i nan ka zohkhenh. Thong ka tla i nan ka len, tiah a ti hna. Cu tikah miding mi hna nih cun, Bawipa, zeitik ah dah na rawl a ṭam i rawl kan in pek? Na ti a hal i ti kan in pek. Khual na si i kan in tlunter. Puan ei awk ngei loin na um i puan kan in pek. Na zawt i kan in zoh. Thong ah na tlak i kan in len tiah an leh lai. Cun siangpahrang nih cun hihi kan chimh hna, Ka unau pakhatkhat cungah zeitluk hmanh in sifak le nauta si hna sehlaw, nan tuahmi thil paoh hi ka cung i nan tuahmi a si, tiah a leh hna. Fak khun in rel ka duhmi cu ka unau pakhatkhat cungah zeitluk hmanh in sifak le nauta sisehlaw, an cung i nan tuahmi thil paoh hi ka cung i nan tuahmi a si, tiah a leh hna. Pathian bia kan relmi a thar in theitu kan zate caah Bawipa nih thlua kan chuahpiak ko seh. Khrihfa timi hi cross vailamtah in ai thawkmi a si i Fapa Jesuh Khrih hi Pathian sinak zakhat ah zakhat in a ngeimi a si. Sinain vulei hi a kan dawt hringhran caah vancung sunparnak kha kaltak in hi vulei ah a rung ṭum i van in vulei ah a hung ṭum i a thih tikah cun Calvary tlang ah vailam khenhchihnak in vulei misual caah a nunnak a kan pek. Cross timi vailamtah timi hi van in vulei ah a hung phanmi tung pakhat bantuk a si i cross a si tikah cun cross nih khan a lai in a tan i khakha kha a kan hmuhsak vemi thil pakhat cu Pathian cu minung ah a van i cang i vulei ah a hung phan i cross ah khenhchih a si i a nunnak a pek. Cu a nunnak a pekmi cross nih a kan hmuhsak chinmi cu Pathian dawtnak a hngalmi le a fale a simi paohpaoh nih hin cu a dawtnak thawngṭha cu aupi ve i Khrih nih a kan fialmi rian kha kanmah le kan si khawhnak lam cio in vulei ah hin karhter ding le ṭhanchoter ding hi vailamtah nih a kan hmuhsakmi a si e tiah cawnpiak thiamtu hna nih an kan cawnpiakmi a si. Luke thawngṭha chungah hin Samaria miṭha pa kong kan hmuh i Cu Samaria mi ṭha pa kong he pehtlai in Baibal a hramthawknak te van zoh ahcun cawnpiaktu bochan ngaimi pakhat nih Jesuh kha bia a hal i cu a biahalmi cu vancung pennak ah hin zeidah ka tuah lai tiah bia a hal tikah cu a biahalnak cu Jesuh nih Cathiang chungah pei cu na tuah dingmi thil cu a um an chimh ko kha tiah a ti tikah mipa nih cun a leh i cu phungbia hna cu Jesuh nih zeidah an cawnpiakmi hna a si a sullam nai fian ning tiah a hal tikah cu mipa nih cun Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak le na nunnak dihlak le na thazaang dihlak le na ruahnak dihlak in na dawt lai i na innpa zong nangmah nai dawt bantukin na dawt ve lai tiah a kan cawnpiak ti kha biahaltu pa nih cun a leh. Jesuh nih na bialehnak cu a hmaan, cucu va tuah law na nung lai tiah a ti. Biahaltu pa nih cun thiam a van i coh i ka innpa cu ahodah a si tiah Jesuh kha a hal ṭhan tikah Jesuh nih hi Samaria mipa kong a cawnpiak. Mi pakhat pa cu Jerusalem in Jeriko lei ah kal ai thawh i lampi ah misual nih an velh, an tuk, an velh i thi dengmang in an tuah hnuah lamthlang ah an hlonh i cu lamthlang an hlonhnak ahcun zei hngal loin a ril ko. Cu lio caan thengte ahcun biaknak ah rian a ṭuanmi tlangbawi pakhat a sin nih a hmuh tikah a hmuh cu a hmuh nain a lanhtak. Cu ve bantuk ṭhiamṭhiam in biakinn tual ah rian a ṭuanmi Levi mipa nih cu harnak a tongmi pa cu a hmuh ve nain a lanhtak. Sihmanhsehlaw zei ah an rel lo ngaimi Hebru miphun nih zei an rel lomi hna mithurhnawm minauta tiah an ruahmi Samaria mipa nih tukvelh a tongmi pa cu a hmuh tikah a zuanhnawh i a tuammuai, a hma a ṭawlpiak, a rang ah khin i cuticun ṭha tein a zohkhenh timi kha kan hmuh. A tanglei ah Jesuh nih cu biahaltu pa cu hi minung pathum ah hin harnak a tongmi pa i a innpa cu ahodah a si tiah a ti tikah biahaltu pa nih a lehmi cu harnak a tongmi pa cungah zaangfahnak a ngeimi pa kha a si tiah a ti i Jesuh nih va kal law cuticun va tuah ve tuah tiah a tinak kha a tawinak in ka van langhter duhmi a si. Samaria miṭha pa nih a kan hmuhsakmi, a kan cawnpiakmi cu a Baibal ning te i zoh ahcun kannih vawleicung i khua a sami hna hi kan za tein sualnak ah a tlu i mithi bantukin a rilmi kan si lio caan ah Jesuh chan lioah zeihmanh ah an rak rel lomi Lettama fapa pei a si ko cu. Nazareth khua in zei thil ṭha dah a chuah bal tiah Jesuh kha an rak ti i zei ah an rak rel lo i thlanglamh ngai in an rak ruah an rak tuahmi Jesuh Khrih kha Samaria miṭha pa nih hin a hmuhsakmi a si i Pathian i a kan dawtnak cu misual kan si lio caan ah a kan dawt i a nunnak pek tiangin a kan tlanh i kan hma a kan ṭawl, a kan zohkhenh i a kan tuammuai kha a si i kannih i kan innpa cu ahodah a si tiah cun a kan khamhtu Jesuh Khrih kha a si ko. Cu Jesuh Khrih nih thil a tuahmi vialte cu Nannih zong zumtu nan si ve ahcun va kal u law nan minung hawi hna sinah khan, nan innpa a simi hna sinah khan Samaria miṭha pa nih a tuah bantukin va tuah ve u tiah Jesuh Khrih nih a kan fial. Khamhnak kan tinconak dingah hin thil ṭha kan tuah ruangah khamhnak kan tingco lo. Kan fel tuk ruangah Pathian dawtnak hi hngal in khamh a tingcomi kan si lo nain aho mi hmanh Khrih Jesuh tlanhnak kha a co i a zummi a fale hna nih cun thil ṭha tuah kha Jesuh Khrih nih siseh, Pathian bia nih siseh a kan cawnpiakmi a si ti kha Baibal ca fiang tein a lang. Efesa cakuat pahnihnak a ngan a ngan pahnih a hme pariat in pahra tiangah Khamhnak kan tincomi cu Jesuh Khrih kan zumhnak thawngin a si i a vel thawngin kan tincomi a si. Minung nih kan tuah khawhmi sisehlaw kan i phorhlawtpi hnga a ti. Khamhnak kan tinconak ding ahcun kanmah tuahsernak in kan tincomi a si lo i Jesuh Khrih thihnak thawhṭhannak kan zumhnak thawngin a vel thawngin khamhnak a tingcomi kan si. Sihmanhsehlaw a hme pahra chungah cun cu khamhnak kan tinconak cu thil ṭha tuah dingah ser tharmi kan sinak kha a kan hmuhsakmi a si. Galati a ngan paruk a hme pahra chungah Cucaah cun caan ṭha nan ngeih fatin te mi cungah ṭhatnak tuah kha i zuam u. Ṭhatnak tuah ah khan nan tha ba hlah seh. Ngol lo tein nan tuah ahcun a theipar nan zun caan kha a phan te ko lai tiah Cathiang nih a kan cawnpiak. Tuzan caan ah hi Baibal ca nih a kan cawnpiakmi cu kannih Khrihfa a simi hna Pathian a zummi hna nih Pathian dawtnak kan tinco i a zummi kan si ahcun zumtu hawi hna cungah siseh, kan minung hawi hna harnak a tongmi, a tem a ingmi hna, sifak retheimi hna, a phunkip in temtuarnak a ingmi hna cungah dawtnak le zawnruahnak le an cung i thil ṭha kan tuahmi kha Khrihfa kan rian hrimhrim a si. Khrihfa ka si, Pathian a zummi ka si kan ti ṭung i nitinte kan nunnak ah kan minung hawi cungah thil ṭha tuahnak le dawtnak le zawnruahnak thinlung kan ngeih khawh lo a si si ahcun Khrih nih a kan khamhnak kan kan tingco kan timi hi lunghrinh awk a tlakmi zumhnak a rak si hnga ti kha tuzan caan ah khan tawi tein van langhter ka duhmi zong a si. Matthai a ngan pakul le panga chungah khan kan relmi kha a fiang ngaingaimi a si. Mi fapa cu siangpahrang dirhmun in a dir tikah amah a zummi a tuu vialte cu hmunkhat ah pumh kan si lai i a orhlei kam ah ṭhutter kan si tikah kan siangpahrang a simi Jesuh Khrih nih a fale a kan ti dingmi cu ka rawl a ṭam i rawl nan ka pek, ka ti a hal i ti nan ka pek, khual ka si i nan inn ah nan ka tlunter, puan ei awk ka ngei lo i puan nan ka pek, ka zaw i nan ka zohkhenh, thong ah ka tla i nan ka len, tiah a ti hna lai. Cu tikah miding mi hna nih cun Bawipa, zeitik ah dah cu thil vialte cu na in i zeitik ah dah cu thil vialte cu na cungah kan tuah tiah an leh tikah siangpahrang a simi nih a lehmi hna cu hi vawleicung nan nun chungah hin mi sifak bik zong a si ko hnga, mi nauta bik zong a si ko hnga, a hei chim duhmi chihmi cu a tem a tuarmi hna, hma a ingmi hna, sifak rethei a simi hna, bawmhchanh le dirkamh a haumi hna nan dirkamhmi kha keimah nan ka dirkamh a si i keimah cungah nan tuahmi a si tiah a leh hna ti kha Cathiang ah kan relmi a si. Dawtmi Khrihfa hawidawt hna, tuzan caan ah online tein a rak i hrawmmi kannih vialte a theitu hna, tuzan caan ah kan ram dirhmun le sining fiang tein a hngalmi kan si. Kan ram ṭhatlo ruangah, kan ram uknak a ṭhatlo ruangah kan miphun chungin minung pazeizat nih dah an nunnak an pek cang i an thi a chuah cang. Kan mipi vialte hna, kan miphun hawi minung tampi hna zeitluk in dah harsa in an um i lungrethei in an um i hmunkip kaa kip ah an tli an zaam i mi ramdang tiang an phan i harnak phun kip a tuarmi an um ti kha kan hmuh dihmi a si. Kutke tlamtling lo tampi an um. Thinlung retheimi tampi an um. Hi lio caan ah a dam rihmi, a nung rihmi, a ṭhawng rihmi Khrih ah hawidawt a simi kannih vialte tuzan caan ah sawm kan duhmi hna cu Pathian nih tuzan caan ah damnak a kan pekmi, nunnak a kan pekmi, A thluachuah kan hrawmh rihmi kan si chungah bawmhchanh a herhmi, zuanhnawh a herhmi hna, kan si khawhnak lam cio in kan zuanhnawh hna le kan bawmhmi hna hi nikhat khat caan khat khat kan siangpahrang a simi kan ton te tikah cun amah nih ka cungah nan tuahmi a si tiah thangṭhatnak a rak kan pek te lai. Cucaah cun kan chaw kan va in siseh, kan thlacamnak in siseh, kan khuaruahnak in siseh, kanmah le kan ti khawhnak lam cio in Samaria miṭha pa nih bawmhchanh a herhmi a bawmhchanh i a zuanhnawh bantukin kannih nih kan si khawhnak lam cio in thazaang kan chuahnak hnga fakpi in sawm le nawl zong kan duhmi hna a si. Khrihfa kan sinak ah kan hrampi cu Jesuh Khrih kan zumhnak kha a si i cu Jesuh Khrih kan zumhnak le Pathian kan biaknak le kan zumhnak hi nitinte kan nunnak ah kan minung hawi a simi hna sinah kan nunnak le kan tuahsernak in kan langh hi Baibal ca nih a kan cawnpiakmi a si ti kha fiang tein a langmi a si. Habakuk cauk hi tawm tein van langhter ka duh. Habakuk cauk hi profet Habakuk nih a ṭialmi a si i profet dangdang hi cu Pathian nih biachim ding kha an sinah a langhter hnuah midang sin tu ah khan annih nih miphun sinah mi zapi sinah khan Pathian bia kha an va chimh hna. Sihmanhsehlaw profet Habakuk ai dan deuhnak cu annih cu nitinte a nunnak vulei i a nunnak vulei i a miphun hna an temtuarnak a hmuhnak tu kha Pathian sinah a chimmi profet a si caah phundang te a si profet Habakuk hi. Babylon cozah a ṭhawng. Babylon cozah a ṭhawn tikah a lak hna. A ram ah sal bantukin minung tampi a kalpi hna. Cu lio caan ah cun Pathian thimmi miphun Israel miphun cu hremnak an ing, temnak an in, nihsawh thlanglamhnak an in tikah harsatnak tampi an tuar tikah profet Habakuk nih hin Pathian cu biachalh bantukin a chalh. Zei ruang ah dah nangmah an hngal lomi hna, nangmah an bia lomi hna, miphun hna nih nangmah minung a simi kanmah hi hi tluk in harnak an kan pek i an kan rial dit i hi tluk lawmmam in an kan hrem, kan thlacamnak le kan aunak hi na kan hngal lo maw? Kan tem kan tuarnak vialte hi na kan hmu lo maw tiah Pathian kha biachalh bantukin profet Habakuk nih khin a lung a dongh tuk tikah a miphun an temtuar tuk tikah amah a hngal lomi hna miphun nih harnak tampi an pek hna tikah Pathian kha bia a chalh. Sihmanhsehlaw Pathian nih tawi tein a lehmi cu profet Habakuk a mi thiang hna cu zumhnak in an nung a ti. An temtuarnak vialte hi an in lio ahcun a fak tuk an hnabei a dong nain a hmu dihtu hi a nungmi an Pathian kha a si ṭhiamṭhiam ko ti kha a lang i a donghnak ah profet Habakuk nih a timi cu mitsur nih theitlai lo, theitlai loin um ko hmanh seh, olive zong nih theipar chuah loin um ko hmanh seh, lo zong nih zeihmanh theipar chuah loin um ko hmanh seh, a ka khamhtu Bawipa cun kai lawm ṭhiamṭhiam ko lai ti kha a donghnak ah a phi a chuahmi a si. Tuzan caan ah tawite langhter ka duhmi cu kan miphun nih a temtuarnak, kan miphun hawi hna nih an nunnak an peknak, zeitluk in dah an temtuar, kut ke tlamtling lo bawmhchanh awk tampi hi ral. ṭhalo ruangah hin kan miphun cungah a tlungmi a si. Khrih ah hawidawt vialte hna, Samaria miṭha pa nih harnak a tongmi hna a chanhchuah hna i a dawt hna innpa ṭha dirhmun in a dir. Jesuh Khrih kan innpa ṭha a kan dawtu nih keimah nih ka tuah bantukin tuah ve u law ti kha a kan fialmi a si. Vawleicung i thil ṭha kan tuahmi te hi kan siangpahrang hmai i kan chuah tikah cun amah nih keimah cung i nan tuahmi pei a si cu tiah thangṭhatnak a rak kan pek te lai. Kan nunmi hi kan dammi hi Pathian thawngin a si i kan nunmi, kan dammi, kan cawlcangh khawhmi hi Pathian nih a kan zaangfahmi caan sunglawi te a si caah kan minung hawi bawmh a herhmi, zuanhnawh a herhmi, thlircawi a herhmi hna hi kan thlacamnak in siseh, kan thil peknak in siseh, kanmah le kan ti khawhnak lam cio in thazaang kan chuahmi hi Baibal ca nih a kan fialmi a si i vancung ah kan ro kan i khon a si ti te kha tawi tein langhter ka duh i saduhthahnak nganpi he ka chimmi te a si. Bawipa nih thlua kan chuahpiak seh. Tampi kai lawm. Amen. Kut kan beng ta hna lai. Si kan i lawm tuk kan siapa cu kan i lawm taktak. Uh, dothlennak kan tuah lio ah hin Pathian a zummi kan si i Khrihfa kan si caah kan Bible kha kan zoh chih lengmang haumi si. Kan pastor te nih tu bantukin Bible zongah cuticun a um, cuticun kan tuah ve awk a si tiah mipi thazaang a kan pek i a kan cawnpiakmi hi kan i hrim ṭhannak a si. Kan thazaang taktak si i tuzaan ah hin van challenge ve ka duhmi cu damiah nih an tuk i an velh i a thi dengmangmi pa i a innpa cu Samari miṭha pa a si i kan kan siapa nih a chim bantukin atu lio ah Chinram chungah an tuar cuahmah. Tar he ngakchia he nunau he ral an zaam. Kan biakinn an khangh, kan khua an khangh. Sualnak ngei lomi ralhrang an thah cuahmah. Cu hna vialte an innpa cu na rak si kho ve lai lo maw ti kha tuzaan ah a van kan challenge mi a si. Kan umnak ah hmun cio in cu hna vialte i an innpa kan si khawh ve nak hnga ding caah cun kan dirkamh ve hna hau. Kan thinlung in kan dirkamh hna ti lawng za loin kan ngeihchiah chawva hrimhrim in hi dohthlennak ah hin thazaang kan chuah ve a si ahcun atu siapa nih a chimmi kha a hnu lei ah hmailei ah kanmah thluachuahnak ṭhiamṭhiam a si. Thluachuah kan duh ruangah kan tuah lai tinak si loin Pathian bia hrimhrim ah kha a kan forhfialmi a si ti kha a ngaitu vialte nih thazaang rak i lak hna usih tiah an van sawm hna. Kan thawkka ti ka chim cang bantukin hi ralhrang kan dohnak ah hin a zin kan saihmi hi a tam in a tam tuk cang i hnu kir awk kan ṭha ti lo, tolh awk kan ṭha ti lo, dinhtak awk kan ṭha ti lo i kan tei tiang kan doh a herh cangmi a si. Chinram chungah thil a cangmi kan theih dih i nizan ah Vanha khua ah sualnak a ngei lomi te sianginn an van khar i sianginn an van kai ṭhan te khi si. Kan ngakchiat lio cio siang kan khar i siang kan van kai ṭhan ah khin zeitluk in dah ngakchia nih siang kai kan i ngaih, kan hawile kom tete zeitluk in dah kan i ngaih hna khi lio tiah ralhrang ruangah nunnak a liammi kan fale an um, hliam tuarmi tampi an um, nu le pa nih zeitluk in dah an tuar lai timi kha fa nei cangmi paohpaoh nih kan theihmi si. Chim awk ṭhat lo tiang Lai holh nih a tlinh lo tiang khin an tuar lai tiah tuzaan ah hin zumhnak kan ngei i cu lawng si loin October ni riat zongah Mindat peng chungah Vawmtu khua le Tinchawng khua ah khan ralhrang nih bom an thlak ruangah minung pali nunnak a liam. Minung pahra nih hliam fakpi an tuar ṭhan. Cu ti bantuk cun ralhrang cawlcanghnak cu a si i ahohmanh kan luat lo. Ralhrang thinlung in ahohmanh a luatmi kan um lo. Cucaah cun hi kan ral dohnak ah hin, kan dohthlennak ah hin kan zapi tein kan thazaang kan fun ko lo i kan doh ko lo a si ahcun lamdang kan nei ti lo ti kha van chim ta kan duh i tuzaan zongah kan ralkap hna caah kan aumi si kan si khawh tawk in kan Chinram dawtnak ah thazaang van chuah ṭi cio ṭhan dingin kan van in sawm ko hna. Si ahcun ka hin Nau Chin nangmah update kan neihmi tete van update ta law ti Pu Zawn kan van sawm hlan te ah cun Pu Zawn sinah biaruahnak kan van nei hna lai i a hnu deuh a rak lutmi pawl a rak kan share piak lomi tete nan um si le van kan share piak law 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 dongh tiang te bia kan ruah hna lai tiah kan van tenh ta ṭhan. Chin nangmah sin caan kan van in pek. Lo siseh ka lawm. Update ka van tuah colh ko lai ka hin. Tuzan kan sawmmi kan special guest nih Pu John Tluang Za Thang nih dollar 500, Michigan Chin Baptist Church nih 4450, cun Hniang Cem nih dollar 100, cu khawh cun Min langhter a duh lomi nih miphun a ṭanhtu ka si caah tiah dollar 300 a van thawhlawmnak tampi kan ngei. Kan kut beng ta hna usih. Nan dihlak cungah kan i lawm. Pathian nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Ka lawm. Kan i lawm hringhran. Dollar 300, dollar 500, dollar 100 tiah nan van thawh i tam taktak mi si. Dollar fangkhat zong hi tam tuk mi si. I a hlei in tuzan ah hin ka hin Pu Zawn hi keimah zong nih ka van upat tuk. A ṭhut fatin te a ṭhut lo caan zong ah hin dollar thongkhat te hna hin thazaang van kan pek i kan dothlennak i phaisan thawhmi hi zeizat ko dek a si cang lai ti hi ka ruat tawn. I hi vialte hi a par caan um te ko lai i Pathian nih hi kan lam kan khual lam a kan a tlinter tikah a kan phakter tikah cun ka hin kan upatmi kan u le pu Zawn te hna cun tuzan ah ka hin bia chimmi kan siapa te hna bia nan chimmi chawvan kut nan samhmi vialte hi thawng na si ti kha zapi Chinram Chinram dothlennak kan tuah lio i kan tuanbia ah hlonh awk ṭha lomi si te lai. Kan in upat tuk hna, kan i lawm tuk ti kha van comment ve ta ka duh i kan pu Zawn sinah caan kan van pek lai. Biahalnak si rih loin amah nih chim a duhmi paohpaoh van chim dingin upatnak he Zawn nangmah sinah caan kan van in pek colh. Eh, ka lawm. Caan ka vun ting kho ve, ka lawm. Hi bantukin tuzaan kan tlang aunak cu mipi nih nan rak theih bantukin vui tam ngai kan rak chim cang i kannih hna pawl hi hlasak thiam zong kan si lo. Biachim holh rel thiam ngai taktak kan si lo sihmanhsehlaw kan Chinpi nih kan ral kap umtuning nan theih cio zeitindah kan tei le zeitin in dah kanmah le kan si khawh tawk cio kan cawlcang lai ti kha kan rak i tinhmi kha si i mipi a rak ṭhumi cio nih fangkul cio te nan rak chiah ah khan cun tu kha thong khat tling deng thong hnih cu thong hnih tal cu tlin khawhnak vun kan zuam piak u law timi kha voi khatnak vun chim ka duh. I ka kipin ka vun chim ko lai. Kan dothlennak ah atu ah thawngṭha a kan chimhmi ah ka duh ngaimi cu zeiti si ti cun atu ah hin ramdang ramthumnak pawl ṭha tin zoh hna law hlan lio Khrihfa a simi Israel ko ko hmenh hi kanmah chungkhat theihhngalh pakhat a um i Israel ko ko hmenh hi kanmah tluk in hin Khrihfa an ṭanh ti lo. Kannih cu kan president hrimhrim nih a kan ṭanhpi he tiah state kip in si i hihi ruang ah hin a si kho men te ka ruahmi cu ral US nih hi tluk ral a tei le vawleicung pumpi a control ning dan hi kan zoh tik ah hin a phaisa tiang an siseh hi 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 ca hin Pathian aa tlaih ca hin si ko rua ti hi a ka ruah a ka ruahter i tunai ah khan sia siakap nih thawngṭha a vun chim ah khan keimah lila kha remind a vun a vun ka pek ṭhan i kan tei lai kan nih pawl cu Pathian bia le hla in siseh hi ka hmun pastor te hmang in siseh biaknak he zeibantuk biaknak paoh hi kanmah Khrihfa lawng kan si lo biaknak tam deuh paoh hi thil ṭha tuah a duhmi an si dih i kannih biaknak he aa telmi Khrihfa he ṭha tein a kalmi hi cu kan i tinhmi kan lamtluang hrimhrim le timi zong kha a ka hmuhter i a vun chimmi tiah vun nolh ka duhmi cu Jesuh Khrih nih a rak rat lio ah nak kong a chim i vawleicung a rak rat lio ah thlarau in rak ra in rak a kan khamh lo minung taksa hmang tein a rak ra i ka hin a kan thihpiak kannih zong khamh kan si. Hi cu ve bantuk kannih pawl zong hika hmun ah hin minung sawsawh men kan si a ngah lo ralkap hrimhrim kan si a hau i kan zapi te ralkap kan si hnu lawng ah ral hi kan tei lai timi ka vun chim ka duh. I atu hin Laitlang lei atu hin ralkap an kah lomi tete khua myo tete an um pah ngai i mah ah hin he tiah kakip in kan zai ngai hna i kan hmuitinh hi zeidah si awk si timi kha i fiang hna usih law tiah ka duh i tuzan ah kan hmuitinh cu Chinpi ne ralkap vialte a ummi Chinpi ne chung ralkap vialte ralkap ṭhalo SAC ralkap vialte hi kan tei dih hna ding hi kan rian a si ko lo maw timi kha vun chim ka duh. I ralkap uknak hi keimah kaa theih tawk in vun chim ning law kei hi Hakha cu Bukseng i ummi ka si tikah lo aa hi tam ngai. I lo ah hi tam tuk i kan keimah hi kum kua kum hra hrawnghrang ka si lio ah hin ralkap bak nih ana in ral rak vai ah anmah nih chuah chiah lo thlawhter siseh thianhter siseh kum kua kum hra minung hi he tiah rian an rak kan ṭuanter cun phaisa zong kan hmu lo thlakhat ah voi thum voi li si cu hmanh ahcun okatha te hi thim a rak si keimah kaa theih lio ah Laitlang ka um rih lio hin okatha te pawl hi Kawl holh zong an thiam lo i okatha te pawl hi tanghra a kaimi deuh hi rak thim a si i Kawl holh an thiam lo. Sihmanhsehlaw Kawl holh a thiam bik timi kha ana bak in na kan ṭuan piak lo cun ti kha si. Cucu okatha te a ṭuanmi cu zeitindah an si ti cun ralkap an rak rat caan ah hin an chawnhmi hna an theih lo le tukvelh a si. Cucun cu lawng si lo an zuatmi steel ar caw thahpiak i duh ti paoh rak ei kha si. Kha ti bantuk in khan atu lio ralkap kan dohmi hna an rak kan nek ning kha si. Mu cu cu si lo voi khat mah cu leng ahcun pakhat te vun chim ka duhmi cu Kingsong a um i kanmah cawbuk lei a donghnak te khin meng thum le cheu ah khin kingsonghnak te a rak um i mah lio cun ralkap nih king an rak kan songhter i cawngta pawi rawl lai ah khan si. King an kan songhter i kan nih zong cu Kawl holh kan thiam lo, kan ni thawh cio sawsawh ve i pakhat pa he tlangval pakhat a um i kan nak upa deuh pi. King songh rua a rak ra ve i a hnu hawi hnu ah khan a tlai i hawi hnu a tlai tikah khan king songh rua i a rak rami kha An chawnh i an chawnhmi kha a let kho ti hna lo i mah khan okatha pa kha ra kho ti lo. An ṭhuat ciammam i thi zong chuak dih, hnar thi zong chuak dih, sam tiah fak tuk in ralkap nih khan an ṭhuat. An ṭhuat hnu ah khan okatha pa rak phan i bia an hal tikah ahodah si na theihmi si ma ti mah cun an tlaih. Ahodah si an ti, king songh ding a rami si ti an ti. Mah ah cun a kan ngaithiam ti zong zeihmanh an ti lo. Ti khan an kaltak sawsawh ko. Cu a hma he hna he um cu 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 bantuk i atu i kan dohmi hna ralkap hi cu cu bantuk cu si. Keimah ka theihmi te hmanh um cu cu an si. Mah tikah kan ral kan dohmi hi a hmaan ma hmaan lo timi kha theih kan hau. Hi atu ah hin a cheukhat nih a ralkap hi tuk ding si rih lo. Hakha zong siseh, Thantlang zong siseh, Tidim zong hi tuk ding si rih lo ti hi a chimmi nan um. An nan tampi. Sihmanhsehlaw tuk ding a si rih lo kan ti lengmang a si cun zeitik dah tuk caan a si tiah nan chim phone kun lo nihin ni tiang hi tlangau tete ka ngai lengmang ka ngai lengmang i mah tik i khin tuk te ding si timi hi pakhat hmanh um lo tuk ding a si lo tuah ding a si lo khi Hakha Thantlang Than Falam nan hmu lo ma ka ma ka cu nan hmu lo ti lawng te khi si cu tikah A tuk caan hi um dawh si lo. I atu i kan CDF pawl siseh CNFA, CNA pawl hi ṭha tein zoh hna men u. Ṭha tein nan zoh hna si cun lahkhah hmuh loin dawkaw ramtang an um cu. A cheukhat hna cu atu nai hrawng ah CDF in kan mi tampi cu CDF an an luh hrim hau, ral ṭha tein kan do hau cang ti si i an nupi le hmanh a cawmtu cawmtu um lo in dawkaw ralkap CDF an kan tlak piak cu. Cucu tluk i har le fete i CDF an tlakmi kha kannih nih kan thei lo. Kan thei lo i lah kannih hna pawl cu ram thumnak um cu ṭha tein kan zoh a si cun lahkhah te kan ei, motor te zong kan i mawngh, barbecue te zong kan rawh kho rih, karaoke zong kan kal kho rih. I Hakha lei kan raltuknak hi raltuknak rian a ṭuanmi CNFA si hna seh cu lawng si lo hruaitu tete eh, captain na zei eh kan ti hna Hakha president na kan ti Thantlang president kan ti CNFA chairman na kan ti hna i khi khi pawl kan pale pawl khi a chung taktak lu ahcun lahkhah an ngei hna lo a tam deuh cu lahkhah an ngeih hna lo khi khi tiin khin Chinpi nih Laitlang an dawt ruangah rian a ṭuanmi kha an si. Kan nih hna nih hin tah zei hi dah kan tuah cio timi kha i check hna usih law nihin ni tiang hi kan beer bu khat cawknak te kha zarh khat chung khong hna usih law fangkul 30 te si tlang au cang thlak a zarh khat voi khat tal hi i hnek tuah hna usih. Kan Chinpi ne hi kan tei hrimhrim a hau timi kha vun chim ka duh. I a cheukhat nih cun Laitlang hi kan kah le a dih ko lai. I a sim asinatein tainta dang nih an tuk cio lo ahcun kanmah tein kan uk khawh ṭung lai lo ti kha si. Ṭha te a ummi cu atu ah hin Chin pyine ah hin ralkap hi um hlah selaw bom kha rak thla sawsawh huam lai lo, huam zong huam lai lo. Atu ah Chin pyine Hakha, Hakha siseh, Thantlang siseh, Tidim ah siseh, anmah sac ralkap an um rih caah hin bom hi a rak thlak lengmang mi si cu anmah kha ka um anmah kha zei kan ti la ka bawmh ko hna anmah he pehtlaihnak kan ngei kan ngei ko tinak ah atu ni zan ni bom a tlami zong kha nan theih ko la mi tam cheukhat nih an chimnak ahcun CDF CNFA nih vai meeting maw a dangdang tuahnak an hmannak a si timi thawngpang a leng a chuah caah kha kha thil kha a si rua tiah a chimmi an um. I taktak cu kan thei lo. Kha kha man tuk kha si. Mah caah cun kha kha bia kha direct in Kawlram ah Min Aung Hlaing sin a kal lo. A kalnak cu hni cheu a kal cu. Hni cheu cheu in khin ṭasin in a va kal la cu. Mah ti khan si. Mah caah cun atu Laitlang hi kan tei a si ahcun ralkap hi an ra ti lai lo. Anmah chungkhat zong um lomi, an rianṭuantu zong um lomi, zei a tuahtu zong um lomi bawmthlak sawsawh kha a paam men an ra ti lai lo. Mah caah khan kan hi kam Laitlang i a ummi ralkap hi kan tei hna ding, kan tuk hna ding si ko timi kha vun chim ka duh. I atu Laitlang hi Mah lawng kha si lo, Laitlang hi atu ah hin kan i thawhkehnak hi ṭha tein kan zoh a si ahcun atu ah hin protest in ṭha tein aa thawkmi kan si. CDF in kan tuknak hi protest in a rak i thawkmi kan si. CDF in ṭha tein a rak a rak rami protest in aa thawk i cu hnu ah CDF in an ra i cu hnu ah CNFA in ṭhawng ngai in ral a tumi kan si kan zapi tein. Mah kha karlak ah atu ah hin pakhat te biahalnak bantuk in vin chim chap ka duhmi cu zei dah si ti cun cu lio ahcun CNFA in kan rak ṭhawng thluahmah CDF zong ṭha kan rak ṭhawn thluahmah lio ah kan rak ṭhawn thluahmah lio ah atu lei sang ah hin lung thador ngai in kan um thluahmah cang. Zei ruang ah dah kan um thluahmah ti cun a cheukhat nih thachiatnak in an hmanmi um ve. Hi thachiatnak in an hmanmi hi zeiti si ti cun kap rih hlah a timi zat le ah khan kap cang u a timi kha an rak tam tuk ve. Khakha caah khan kap cang u a timi kah a duh tukmi hna caah atu tiang ah Laitlang ah Chinpi ne ah phaisa ka thawh ko nain atu tiang an kah lo cu ta an ti tikah atu tiang an kah lo tikah thachiatnak a hmangmi an tampi ve. Khakha tikah khan kan nih kap hnih zong in rian zong hi a um ve timi kha a ka hmuhter i cu hlan ah ramthumnak hi kan biapi ramthumnak nih hin phaisa zong hi kan pek ding si ti hi kan chim kan rel lengmang i a pek zong kan pek a cheukhat nih a pe lomi zong kan um i atu hnu thawk in cun i thawk kho seh ti ka duhmi cu ramthumnak zong nih ṭha te bak in phaisa chuah ve hna selaw Laitlang lei ummi CDF si hna seh, CNA vialte si hna seh, hmunkhat lungkhat te rianṭuan hna selaw kan i tinhmi kan i tinhmi kan ralpi hi zei atu kum li chungah zei tiang dah kan kal i a ra laimi hin zei can dah kan rauh rih lai tu hlah tu hlah tuah hlah ti lawng ma si le ma zeitik ni ti ah hin dah kan tuah hrimhrim la timi kha kanmah ralkap lei zong in rak i fiang ve hna usih. Khakha kan i fian ah khan cun mipi ca hin mipi ca zong ah hin a chuak lai a chuak lut a um deuh lai ti zong kha a ka hmuhter ve. I khakha si i vei lei ah kal usilaw Chinpi nih he a cheu kan cun a kan nih Laitlang cu a hme tuk i kan tei zong ah zeihmanh kan tuah khawh ṭung lo kan sifak an ti a hlan ah business kong zong ka vun chim cang i Laitlang hi a cheu khan cun a hme ngai te kan ruah. Sihmanhsehlaw Singapore khi kan zoh a si ahcun Singapore khi pe zathum meng zathum pat leh lawng a si. Asinain vawlei cungah top top 3 top 1 hrawnghrang ah a dollar kha si cang. Khi khi kan zoh a si cun kan nih Laitlang hi meng meng thong hlei thum pat leh a si cu mu. Singapore te hna le kanmah hi ṭha ten zoh hmanh u. I kan ra kan ral hi atu hin SAC ralkap hi kan tei khawh si cun wah te hna nak men in hin kan ṭhawng deuh lai. Ma cucun Singapore te hna a let let kua let hra kan si kan nih kan nih kan nih Chinpi nih cu lungrual tein kan ṭanṭi le lungrual tein Chinpi nih hi kan lak a si ahcun kan kan ram hi a fa ti lo kan ram hi a ngan bak ko timi kha zong kha vun chim ka duh i kan tei ahcun kan ram chung hin thil tampi a chuak ko lai timi zong kha vun chim ka duh i vun hal chapmi um ahcun ka vun leh ṭhan te le te mah vial kha ka caan vun si rih selaw ka lo. Siseh kan i lawm tuk John. Si Vai ah tu hi van lut tharmi tete zong tampi kan um i nauchin update kan neihmi van update rih ta lo te tuzan hi uh, zei tuk dah kan i tinh hnga zumhnak hna na zumhnak hna ngan maw uh, update thar tete ummi hna van zoh lo van update lo cun bia le kan van lut ṭhan la mu. Ilo siseh, ka hin U John biachim chungah khan uh, pahnih rak lut i ka van update lai. Ngun Mang min in dollar 50, cun Ro Si Lian min in dollar 200 kan i lawm tuk hringhran. Ka kut vun beng ṭhan tak au hna sila. Seh, petu chantu vialte nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Pathian nih thluachuah nan pe ko hna seh. A donghnak lei ah uh, fonh dih in kan van chim ṭhan te lai U John. Siseh, siseh kan i lawm taktak. Si tuzan cu ka hin uh, thazaang van kan chuahpi mi tete nan van um ngai i kan lawm hringhran. Kan chim bantukin hi dohthlennak hi aa kai tel ve tiah khin cun kan ralkap hna ca i thazaang chuah ka herh bak mi si. Ralhrang kan dohmi hi annih cu budget tampi nei mi an si. Kannih cu uh, kan thazaang kan funnak bik cu ramleng a si ko. Uh, Pathian pakhatnak si pahnihnak cu mipi hin an si ko i mipi nih biatak tein ralkap caah atu lio te cu riahcaw zong biatak tein ready tein uh, zenkuan zong ready tein kan um a herh caan si. I ral doh caan lawngah mipi nih thazaang kan chuah la tinak ka si lo i uh, kan ralkap hna timhlamnak an ngeih cuahmah lio ah hin ready tein uh, zenkuan caah siseh eidin caah siseh a herhmi siseh kha vialte kha kan i zalh kha a herh caah khan uh, tu bantukin biatak tein thazaang kan chuah a herh lio period te si ti kha van chim ta kan duh i uh, Pu John sin ah van kal usih law atu kan dothlennak hi na van theih ko i te na van cuanh i kum nga kan van lut cang lai hi mu. Mi ṭhenkhat cu kan ngaihchia bak, kan lung a fak bak i hi ralhrang hi cu uh, zei bia an chim hmanh ah kan zum kho ti hna lai lo. Hi an hram bongh bak hi kan rian a si ko. Uh, tei bak hi lawng tei lawng bak hi a lam pakhat uh, a ummi si cang ko tiah uh, fakpi in a domi tampi kan um. Hi lio ah hin uh, thimnak i lu ai timmi zong khan rak um ve hna i hi zawn ah hin zeitindah nangmah nih zeitindah na van cuanh ning a si hi thimnak i lu ai timmi pawl kong ah siseh ti uh, zei ka ti la kha bantuk ralhrang he daihnak ser zong he ṭha ko cang a timi hna an um cu mu i atu kan chim voi hra cu daihnak ser cang ding si ko ralhrang he kan ti lio ah an thinlung put kan cung an thinlung put cu atu nangmah zong na van chim cu mu king a kan songter i cu tlai deuh rak rami hmanh fak tuk a kan velh ko a kan vuak ko i kha bantuk sualnak ngei lomi zong a kan thah ko i cu ralhrang he cun uh, daihnak ser a duhmi zong cu an rak um ve hoi le hi lio ah hin biatak te domi zong kan um ve hoi i uh, dilna satna zong hi kan si sual lai ti ka phan um i hi bantuk thimnak tu an timhmi lu ai timmi kong ah hin te uh, zeitindah uh, nangmah na hmuh ning ti kha si ko e kha zon te kha kha topic te kha van na ruahnak te van kan share ta ding ka van in sawm. Si, oh, khi si. Oh, keimah ka hmuh ning kha si le hi bantuk kan chim tikah han kan i palh kho men i ti. I atu hin kei cu a ka hmuhtermi cu vai mah tuk i aa timmi hi cu khatlei cu milei rawi an si ka ti. I tunai ah ka vun chim cang bangin kan rak i thawknak cu anmah mipi lei bak in rak i thawkmi si. Atu ah ramthumnak nih an rak i thawk liomi ramthumnak nih kan bawmh hna i he tiah hriamnam siseh thazaang siseh eidin a dangdang cheukhat an herhmi thil puan hriamnam vialte kan zalh hnu ah hi ti bantukin a kal tik ah hin tuak ngai awk a si ka ti. Atu ah hin atu Hakha le Thantlang a vun dih dengmi le Tidim pakhat a um i hihi kan a tang rihmi si. I a cheukhat nih cun kap ti hlah u ti zong an ti. I a cheukhat nih cun kha ti bantukin khan kanmah he aa ralkahmi bu ah luh an i tim. I an i timh tik ah hin ṭha te kan tuak ding simi cu atu kanmah Hakha CDF lawng hmanh in 40 sawma kan thi cang CNA in zei tamlak kan thi cang cu mu. Thantlang in si hna seh kanmah Falam zong CB lei zong tampi an thi cang. Hi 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 tluk milu an pek ciami hi zei kan rel lo si tiah ka ruat i vai ah Laimi le Laimi mah hngal lo ti hmenh khi i ti phu ka si, kan si ka ti. Zeicah ti cun kan kalmi lam kan tukmi lam hi zeimawzat ah kan i fian a hau i fian hua fian huaha lo in ma cu ti tiang cu an rak rat si lo ah an lungchung tein ma ra hi bantuk. zei kan ti lai dothlennak kan rak i thawk ka ti hin an thinlung hi hi ti te hin a rak um cia mi hi ma an rak si hnga ti zong hi a ka ruahter i cucun atu hin seng le veng hei ti kan nih cu Thantlang kan si kan nih cu mu cu kan si kan ti i keimah hi keimah kaa theih mi in Hakha hi Ka chok ka vak i Hakha lei zong an si hna seh, a dangdang tete zong Falam lei dangdang tete zong an hin a rak rami pawl hi Laimi hi kan i pehtlai dih rua ti ka ruah cang ah. I hi hi bantuk tete aa telmi hi chim ko ahcun a unau zin a si lo hmanh ah hin Tuwin kue hnuwin kue tal cu CDF ah a lut cangmi ma a pehtlai lo vai ah a ralkah i a ummi bu kha kan rak si cang. Cu lio i zei kan ti la caan ṭha i lak riangmang i mah duhnak mah ṭhatnak lawng a ruatmi hi cu kei cu mah han lo kan si caah si ko te ka ruat i hi kan nih Chinmi hi kan ram cu a kau sinatin kan nih Chinmi taktak cu kan tlawm te. Tu Palewa hrawnghrang ahcun Yakhain pawl an tam tuk caah khin Chinmi hi tinga hrawnghrang kan tling hnga ma hei ti khi si. I Chin taktak in hin ṭha te tuak ahcun tingli hrawnghrang ma a va si hnga maw ṭha tein cun kan hei rel lo i mah caah cun hihi man tuk tete i khua a ruatmi hi cu ṭha tein khua nan kan ruah piak hau kan nu le kan pa le atu ah hin mah MP pawl hi bantuk ṭhithruainak ah aa telmi cu Laitlang ah siangkaimi nih khat tete an si. Kan pa le mifim deuh le mithiam deuh tete nih kanmah lei ah nan fanau le lei ah ṭan lo le nan khua nan ram zoh a zohtu a zohkhenhtu nan ṭan lo a si hin cun zei bantuk thin, thin le lung hi dah nan rak ngeih cio timi kha a ka ruahter. I mah ca cun Laimi ka si ko, Chinmi kan si ko a timi nan si ahcun kadang pengtlang nih cun Kawlram i a ummi nih cun uknak MP Laitlang uknak ah rak ra ko hna seh, i tim ko hna seh. Sihmanhsehlaw kanmah Laitlang kokek te a simi Hakha, Thantlang, Falam, Matu mifim deuh hna nih cun Khikhi bantuk ruahnak hi cu leirawi kan ti le leirawi mi lungthin cu kan kan i ngeih ding si lo ti hi a ka ruat i cucun pakhat vun chim ka duh rihmi cu atu ah CB an um, CDF an um, CNA an um tite khan ralkap phu kha tampi i ṭhen si. I a voikhatnak zong ka chim cang bangin atu lio i kan hmuitinh hi cu SAIC kan ram chung i a ummi vialte kan tei ding si ko. Khakha lakah khan benefit i lak riangmang in rian kha i sok i phaisa tomtom chikkhat te vang ah ta kha nan rak i timh cio ding si lo. Khakha bantuk pawl kha cu kei Laitlang lei ah rian a ṭuanmi he kan ṭuan lo. Kei supporter sawsawh ka si tikah Laitlang lei ah rian ka ṭuan lo tikah kan pale CNF kan pale si hna seh, CDF kan pale si hna seh, anmah nih ṭuanvo an la i atu bantuk hi hi bantuk rian a sokmi a tawlrelmi hi cu kan ram kan tei tikah zeimaw zeimaw dantatnak cu a um hau i a herh ahcun ID zong pek lo ding an si kha bantuk pawl kha ti zong khi a ka ruahter i atu lio ah kan thi lam ah kan nung lam ah tiah anmah ralkap lei zong cakei mei tlaih bak si kan nih lei zong cakei mei tlaih bak si atu ah kanmah kan dir ahcun amah kha a ṭhawng lai kanmah kan ṭhawn ahcun amah kha tlu lai kha kha si i atu lio kan dirhmun ah cucaah CDF vialte sin hna seh CB vialte sin hna seh SAIC kan tei dih in cun cabawi cung te ṭhu u kan pa le mifim vialte rianṭuan duhmi zung rianṭuan duhmi vialte nih kan ṭuan piak u thanuam tein rak kan ṭuan piak u Laitlang lei ummi nih nanmah le Falam si cun Falam i a ummi nih tete khan uknak kha tuah ve ko kan zapi tein kan ralkap cu i khat seh Hakha ummi nih Hakha zong nih uknak cu tuah ve ko hna seh kan ralkap kha i khat dih hna selaw country ah kan dirh kho ko khati khan si tete khan kan kal a si a khan cun ama ti khan a donghnak kan tei te ti ka cun meeting khan an tuah te lai i kan pale nih ah tihin i ṭhithruai sih tihin tuah hna usih tiah Khrihfa thinlung na ngeih cang i zumtu kan si cang i ah Khrihfa ka si kei cu zumtu thinlung ka ngei cang ti ahcun remnak zong hi a fawi deuh thluahmah i vai Khrihfa zong hei si huaha lo zeitin a phung men i biakinn kal a phung men i hawi hla sak pawl hla sak a phung men i Bible ca khawm chel a va rel sawsawh in cun hi hi bantuk i si a siweinak le i ṭhithruainak hin kan i tel kho le lo. Mah ca khan aa tel khomi minung cu kei cu Khrihfa ka ti ko hna. Khakha bantuk i aa tel kho lomi cu Khrihfa tling lo, Khrihfa deu ti hi Ka hin kan pas kan pastor pa zong um ko na tein vai ah biaknak lei cu a chim ngam ding ka si lo na tein keimah ka hmuh ning te kha ka vun chim ve. Hi hi cu an kal sual deuh ko rua tiah ka ruahter. Ka lawm. Siseh, zei paoh si kan van peh la mu. Ka hin kan siapa hi Reverend Thomas Hrang Kap mah zong biahal nak ah kan van lut lem lai lo i ani cu pastor si i cun khatlei ah amah van hal awk tete Pathian biak cu um ko nain amah tu nih hnu le kharnak tu van kan neih piak ṭhan ti lai i Pathian bia lei deuh in tuzan cu amah hi cu caan van kan pemi si i theithiam u law ka hin apu John nangmah sin van kal ṭhan ko sih. Cu cun hla kan sa te lai kai te lai. A van lut thar mi tete zong tuzan ah update tete nan van kan pek kan i lawm tuk. Update van kan pe ṭhan rih ko law ka hin kan i tinhmi kan van langhter rih lai lo i hnu deuh ah nau chin van langhter te lai ti. Asi ahcun Pu Zawn tihin bia van ruah si law tin van in hal ka duh. Atu na biahram thok ah khan ti atu a tangmi khuapi hi kah rih lo ding tiah mi tampi nih nan chim i kei ka hmuh ning ahcun hi vialte hi van i kap selaw van i la kho dih selaw Chinram chungah ralhrang an um ti lo si ahcun ralhrang le zong nih cunglei in bom zong an thla huam ti lai lo timi kan i chim i ti kha zawn kha van i ruah selaw tihin van i ruah selaw Chinram chung i ralhrang sakhan a tang rihmi lak rih lo ding rampi huap in zoh i a herh cang a za cang ti tikah doh ding tiah mi tampi nih ruah a si. Cu lio ah cun ralhrang nih le an lak ciami sakhan kha van lak ṭhan ding timhlamhnak kha an ngei ve hoi i heh ti an cawlcang ve hoi. Cun khatlei ah thimnak zong cu tu an van timh ve ṭhan cu mu. Kanmah lei ruahnak pakhat rampi huap in a za cang ti tikah lak te ding timi idea le annih nih le lak ciami sakhan vialte kha lak ṭhan ding timi an idea van fonh usih ti. Cun thimnak an van tuah an van timh ṭhan. Cu thimnak tuah an van timhmi zong ah cun kanmah Chinmi chung zong luh an van i tim ve ṭhan hoi. Le hi thil pathum hi tin a kal ṭi i ramleng lei supporter hna cu lio ah kan thazaang a der lo kha biapi tuk cu mu. Hihi teh zeitindah kan pah a hau timi kha hi thil pathum a kal ṭimi hi zeitindah kan pah a hauh timi kha nangmah nih zeitindah na hmuh van i ruah ko sila ti. Atu i thimnak ah lu a duh ai timmi zong cu chungkhat solo rualchan tampi an nei cu mu an i dirpi lai ti kha fiang i hi thimnak atu an timmi cu an hlawh a tlin lo bak a hau ti kha kan i ruah pengmi si kan chim lengmang cangmi a si. Zeicahtiah thimnak an tuah khawh si ah khan cun i ram tampi nih an van dirkamh lai i anmah nih parliament an ṭhawng lai i khati khan official te kanmah hi cozah kan si ti kha an i tinhmi si i teinak an hmuh pek hmuh lo pek anmah kha an chuak ko lai anmah chuak ding bak khan an suai ko lai ti kha fiang i Chinram chungah hi thimnak an tuah dingmi hi a tlamtlin khawh lonak ding kha mipi lei kan rian a si. Hriamtlai phu zong tampi kan neih ko caah a piat in zeitindah hi chung i lu ai timmi hi a timi kha ka van in hal duhmi si. Na van chap deuh la maw? Za ko za ko. Ya, vaya oh maka kha atu i ka vun chim bangmi zong kha si. I atu lio ah hin kha kha an i tinhmi kha a si ve ca tikah khan atu ah khan cakei mei kan i tlaih cio veve ti kha a ka hmuhter i anmah lei zong ṭhawng chinchin an i tim i atu lio ah an ṭhawn lo a si cun vei ah an thi bak ve. Ya, cakei na khan seh ve ko hna le. Kan nih zong atu hi kan ṭhawn ve lo si cun a si ve ko. Kha kha si i atu lio election hi a ong min si cun a dih bak. Mah ca cun atu lio hi kan biapi tuk cucaah atu nai ka vun chimmi kha atu lio cun vai ah Chinmi vialte ṭha tein khua ruat hna usih. CB um hlah seh. CB zong nih nanmah nih mi te ṭha te bang control u law Yakhain pawl zong kal kio to dih hna u SAC zong kap thluahmah hna u. Atu lio hi aho kong hmanh ruah caan si lo i kanmah vai ah Hakha cu kanmah tein kan i uk le ti caan kha si lo. Atu tak la ngai ngai lo ahcun khua hi khua hi miphun si lo i ka rak chim bal cang. Atu hmaikum thawk in ka fale ma keimah pumpak Laitlang a um ning law Thantlang a um ning law Thantlang minung ka si lo cu ka khin vai ah Zophei peng ah vai ṭhial ning law Zophei ka si lo cu. Anmah peng chung i ka um lawnglawng kha si cu. Kan miphun cu Chinmi kan si kha theih ding si ko. Falam ah i ṭhial ning law kaa ṭhialnak hi hnu kum hnih ma si lo le keimah ka chan ahcun aw ani cu Hakha an ra an ti men la. Ka chan a di cun ka fale cu Falam an si cu natin zei miphun an ti hna lai lo cu khuikan dan a rat ti kha Laimi hi vai ah chimrel kan thiam lo caah hin kan kal sual lengmang mi hi si. I nang hi zei miphun dan a si ti i atu an kan ti ahcun Chin miphun kan ti ding si ko khua ka khua dan a um aw ka don khua cun ka um zei ti ka dan a ṭhial lai ti hrawnghrang cu i hal ding si. Atu lio i kan i palh lengmang mi atu CB zong nih aa palh ko rua te ka ruah mi cu kha kha si. Matu nih kanmah ten kanmah ten Matu kan i uk lai i Falam nih kanmah ten Falam kan i uk lai an ti. Miphun zong rak si lo mi kha anmah miphun bantuk in an dial caah khan ka kha aa palh tuk mi si te ka ruat. Hakha a rak i ṭhial mi an tampi. Hakha an i ti Hakha ka si an i ti cang ko cu. Sinain kha kha Hakha ka si timi kha mah zong kha bia aa palh cu. Hakha ummi ka si a za ko. Khakha ramdang kan phak hi an hnut deuh caah hin atu kan state cio hi ṭha tein zoh tuah hna usih. Keimah cu Utah minung ka si ti aho hmanh nan ti ṭung hna lo. Utah ka um ti pei kan ti ko cu. Indiana Kentucky ka um ti pei kan i ti ko hna cu. Kan nationality cu American si ko cu mu. Khakha bantuk si caah khan hi hi te hi kan zapi tein hriamtlai phu paohpaoh nih zaangfahnak tein tuak cio u law ṭha tein hmunkhat te vun dial cio tu ti dial cio tawn hau sih. Cu lawng si loin mipi atu ah hika hmun ah ramleng i ummi zong kan biapi tuk kah le kah lo ah buai tuk rih hlah u. Kei zong ka ka saduhthah cu ka chim ve ko. Asinatein Kah le kah lo ding ah hriamtlai phu an um i hriamtlai phu zong tuan deuh ah ka vun chim cang kha. Hriamtlai phu zong mipi nih kahin ram thumnak nih zeimawzat tiah kan thazaang kan chuah cio tikah nanmah cungah vai ah zeipaoh aa hngat dih. Kan nih lei nih cun phaisa tiah kan si khawh tawk fang khat hnih zali nga thongkhat cio kan rak thawh khakha kan nih kan ti khawh mual si. Tuah hrimhrim u ti hrimhrim u ti kha vai ah kan in ti ngam hna lo natin kan ruahnak kan hei chim cio ko si. Mipi zong ca lawng ṭial hna hlah usih, bia lawng chim hna hlah usih. Atu lio ahcun kan ral tei ding ah khan kan rian cio si. Cucu kan ral kan teinak hnga ding cun phaisa chuah bak hau. Cun a luan ciami ah chart lei kong ah pakhat te an i an chimmi pakhat ummi cu I a hmaan zong hmaan ko tiah ka ruahmi chat phaisa hi ral raldonak ah hman ding si lo an timi hi a ṭha ve ko. Asinatein cheuhra cheukhat phaisa ka hman theng a hauh ṭung lo. Chat i rianṭuanmi upa vialte nih Khrihfa upa vialte nih kan khan khawh cu zeitindah kan khan lai kha Chinmi kan si caah kan ral kan tuk lai kan ral kan tuk lai ding caah cheuhra cheukhat hman hi cu Khrihfami kan si caah a ṭhat deuh lai lo sual caah kha inn khat ah zali cio in ni ani ani tiah vai ah building fund nan kan kholh men tukin i khol tuan hang a si an kan tukmi te kha thadam tein kan pek khawh ko lo cu ta cheuhra cheukhat theng hman hau lo thawhlawm theng hman hau lo zei theng hman hau lo khati khan phaisa a kal kho a kal kho ding kha si ko. Mah ca cun hi bantuk te CNF in kan tukmi tete hi seng le veng tete zong nih kan lung hi i thleng deuh hna usih law vun tho tuah hna usih khoika khoika kan thawh poah ah an zapi tein kan Chin ralkap an si. Atu lio ah official taktak in ram ralkap kan um rih lo. Official taktak in ram ralkap kan um lo. CB zong ram ralkap si lo, CDF zong ram ralkap si lo, CNA zong ram ralkap si lo. Atu ahcun official in kan si rih lo. Cozah ah kanmah Chin Pyine ahcun approve kan i tuah men lai. Asinatein ramdang nih approve pekmi kan si rih lo. Cucaah ramdang zong nih a ngeihmi party party an rak ngei cio cu mu ramdang zong nih atu Republican an si, Democratic an si, ka dang zong ah party tampi an um. Kanmah zong ah Laitlang zong ah CDF vialte he party pakhat zong a tho te ko lai. CNF he party pakhat zong tho te ko lai. Ma cucun atu CB pawl party pakhat nan tho te ko lai. Tete kan si ko kan party te kha kan tho te hna la. Kanmah le kanmah kha i kah hau lo. USA hi anmah le an party an ṭanhmi cio ruangah ralkap vialte nih kha ko Democratic le Republican rian an ṭuanṭi ko. Ral an tuṭi ko. Khakha ruangah khan an duhmi kha aa dang ko. Khakha ruangah khan anmah le anmah an i kap lo. Khakha kan si ding si ko. Kannih Chin Pyine zong ralkap ralkap i kah hau lo. Na duh ning a kal lo a si cun party pakhat derh. Kan tei ko lai tiah zumhnak ka ngei i kan tei ko lai tiah zumhnak ka ngei. Kan tei tik ahcun Party pathum dir ko sih. Khakha party pakhat ah khan a fim bik cio kha ra ko hna seh. Khakhan vote kan tuah lai i a ṭha bik mi paoh nih kan khua le kan ram khan uk te lai. Uktu le hruaitu si hi rian fawi te si lo cu. President rian hna hi rian fawi te si lo cu ih lo le zei lo dawn um cu hi Biden Joe Biden zong hi vai cancer zong ngah dih cang hi a zaw hi a rian a dih le cangka in atu ah fak tuk in a zaw cang. Ram hruai hna nak cun business men hna si duh deuh ding si cu thadam ten he khua i ruah i he business ṭha ṭha tu phaisa hmanh tampi hmuh khawh si. Khakha ca khan kei cu atu lio i ka duh bikmi cu cakei mei aa tlaihmi lawng te kan si caah kan zapi tein hmunkhat kan ṭanṭi a hau. CNFA zong zohchuk hlah, CDF zong zohchuk hlah, kan zapi tein CNFA ah phaisa thawh hrimhrim hna usih. CDF kanmah pengtlang kan CDF zong ṭhawnter bak hna usih. An zapi tein pek ding kha pe ko hna usih. Ṭhawng cio hna selaw tu hna selaw kan tei te tikah party in diar te hna selaw an diar duh cun diar thluahmah te hna hmun khat te ah kan um te le timi kha vun chim ka duh ka lo. Siseh kan i lawm tuk. Uh, kan kan siapa WhatsApp na duhmi maw? Atu i Khrihfabu kong uh, atu puzawn na van chimmi zong kha te. Khrihfabu cheura cheukhat theng va pek loin Khrihfabu chung rianṭuantu nih kan pale nih zei ka ti la cu zat cio cu zat cio tiah i tuk i members pawl zong cu i tuk i ka ti khan cheura cheukhat va pek i dothlennak va pek ti kha ceihphai tete um caah kha cheura cheukhat teng hman loin members chung nih cu zat cio ti thazaang chuah i hi dothlennak a pek khawh kha si tuk ko timi kong kha van chap na duhmi te a um si ahcun. Zaangfahnak tein mah kha ka van leh hlan ah aw kan fanu Hannah kha kei hi ka van update lo ngai le ka dirhmun hi tu hi phaisa te zeimaw te van rawn duhmi zel te van i kuatnak kha zeitin he van si nan van thlahmi um maw um lo he ka ti mah kha kei ka van um a um a um ko E vai ah aw ka hin charge box ah ka van in kuat la mu kan page zong ah khan kan van tar chih ko sia kan van tar chih. Si ma. Si Chinlung Media khan kan van tar i hika Zoom ah hin ka van in kuat la mu. Eh eh zaangfahnak tein aw. Mm, kan i lawm tuk. Hi kong he pehtlai in bia a chuak te kho men tiah ka ruahmi si le ve. Mm. Kannih Khrihfabu ka ṭuannak te hna hi cu ti kan upa te committee an um hna le mah kha committee nih khan a rem a ṭha tining khan khua khan hei ruah tawn le khua khan khan tawn le si khawhnak lam khan ai telmi Khrihfabu cu kan va si ko le a cheuhra cheukhat ti kha va pek awk si maw si lo ti kha va chim lem lo khan Khrihfabu cu mibupi kan umnak a si le Laimi hi community lei in ramdang ah hin kan ṭhawng kho tuk rih lo. Biaknak church hi cawlcangh cemnak a si ko tikah hin Khrihfabu min i cawlcangh ah hin thil tlam a tling le thazaang chuah khawh deuh a si le Khrihfabu ah hruaitu hna nih upa te kan neihmi hna nih anmah an thiam ning lam in dohthlennak ca zong a si ko lai. Harsa tete bawmhchanh herhmi tete bawmhnak kongkau a si si zongah a ṭha bik in khua in kan khanpi lai in kan relpi ahcun khakha kan cawlcangh khawhnak lam kha a rak si ko ti kha tawinak tein van chim kha ka duh i a cheuhra cheukhat bak kan pek ding a si maw si lo ti cu cheuhra cheukhat theng hman lo in kawl khawhnak lam zong kha kan upa tein an kan tuak piak khawh ko. Kan kawl khawh ngang lo le cu a dohthlennak banti ka cu phundang khan um selaw dohthlennak thil a si lomi a zaw a fakmi le bawmhchanh ding thil dah tam tuk hi aw. Si. Le Khrihfabu i cawlcangh lo ahcun Laimi hi cutluk cun cawlcanghnak ah kan ṭhawng lo le Khrihfabu cu an cawlcangh hrimhrim hau ko ti te kha van langhter ka duh kai lawm. Elo elo siseh kan i lawm tuk van fiang tuk ko. Siseh ka han jail i jail kuatnak te kha chung ka ka kuat i kan i lawm tuk. Hanan special van update than te la mu. Hla van ngai ta than hau selaw ti. Hla van ngai hau selaw. Hla kan van ngaih khawh in. a donghnak lei ah nanmah nih nan bia nan peh te lai i cu hlan ah van i ruah te hna usih ti ka duhmi van chim chung ka duhmi cu ralhrang nih hin cunglei in bom hi a kan thlak lengmang tikah te anmah ralhrang sakhan um ti lonak hmun tete zongah ruah lo piin van thlak lengmang si let ne cin van kah i phung tiah sualnak ngei lo nunnak liam lengmang si. Hi tikah kan biaknak hi kaltak awk a ṭha lo i fimcawnnak zong kan fale siangkainak zong kaltak awk ṭha lo cu mu. Dothlennak kan tuah lio si ti hohmanh i pum hlah usih ti awk le ṭha lo. Biakinn kal hlah usih ti awk le ṭha lo. Siang kan fale kai hna hlah seh ti awk le ṭha lo. Tikah hi bantuk tete zawn ah hin teh atu Pu Zawn nih van chimmi zong ah khan hriamtlai phu pawl CNA an sia CDF an sia meeting an tuah tawn timi vanha ah kan kha bantuk thawngpang a leak out caah ruah lo pin bom an thlaknak si ti kha Pu Zawn zong kha van chim i kha bantuk tete a karlak a dalan zong khan rak um ve hoi cu mu. Cu tikah biaknak le kal awk kaltak awk ṭha lo fimcawnnak zong cu ṭhiamṭhiam. Hi bantuk zawn ah hin te Chinram chungah hin zeitindah kan i runven deuh awk a si timi zawn kha van i ruah te hna usih law khakha cuticun biaruahnak kan van peh te la mu. Khakha van chim chung bia in thinlung rak um chung selaw tiah Chin hla fungkhat in van kan sak piak ṭhan ta law cun bia kan peh ṭhan la mu. Hello siseh, ka lawm. Kan bia a ṭha tuk i hla hi cu van um deuh rih seh ti ko nain a bat zong an van ba ve lai caah khan hlasak tu ka van i tenh ve lai i Khe Dar Chawn Aa nih a phuahmi Chaklei Kawl Ral a Hrang timi ka van sa ta lai. Chaklei Kawlram ah khin sual ralkap hna ral a hrang i Chinlung chuak Laifalen rual hna ṭhenter hna in meithal an puak kuan a sur i Chinlung fa hna mual an liamter. Ei zale ṭi a nung tuk sual vial lakah an nun a sual khun ko. Sual ralkap hna an hrang i na unau vansang au thawng ngai hna hmanh u. Bawmchantu kawl in an vai, an vai. hram hmanh u. Bawmchantu Kawl i tlangval an vai kha e. Laifa hna lungthin mitthli rial rung zul e. Sual ralkap thlang ruangah an khuapi hmanh hlum bang loin tlukbal lo bawm tangah riahhmun sual in hrirai a len vanawng rual in ei bar an kawl an nunnak ca. O Jehovah, hung him hna law, thluachuahnak he veng in bawm hram ko hna. Sual ralkap hna an hrang i na unau vansang ah thawng ngai hna hmanh u. Bawmchantu Kawl i nan va an vai hna e. Laifa hna lungthin mitthli rial an zul e. Laifa hna lungthin mitthli rial an zul e. Kan i lawm. Hla tuk ngaihchia ngaingai mah hla van ngaih ah hin tulio kan boruak bak si. Kan sak piak tuk kan farnu han ahcun kan i lawm tuk. Siseh kan siapa kha siapa na ruahnak te kha van kan share pasat lo cun puzawn nih van kan peh piak ṭhan te sila ti. Tuni kan chim ciami te kha bantuk thil kan ton lengmang tikah hin ral doh lio si fawn tikah zeitindah hi kan i runven awk le kan him deuhnak ding ah hin zeitindah cawlcangh a ṭha hnga timi te zawn kha si. Mah hi kannih Chinmi hi a liamcia caan sau kum tam nawn zoh tik zongah hin kanmah chung lila hin dalan an ti maw cu dalan tete hi um hi kan rak hmang pah peng ko i minung sinak ah mah hi hi a rak i tel chihmi a si rua le mah hi zawn te hi zeiti khin dah kan i kilven lai hi zawn hi cu hi bantuk minung hi zeitindah kan i tuah lai ti hi cu har ngaingai mi khi si. Fakpi i van i teih van i khih ma thil pakhat khat harnak fakpi van i pek phun deuh zong khi a va hau ding si hnga nain kannih hi Khrihfa kan si caah hin thinlung a nemmi kan si le ṭhatnak a duh pengmi kan si ruangah hin mi cungah fahnak va pek le nunnak tiang hna a hnawh tiang i rian va ṭuan taktak hi Khrihfa kan thinlung minem kan sinak nih hin a kalpimi thil khi a rak si rua le hi zawn ah hin kan i veng kho lo ngaingai le ruah awk khi cuti theng ti van chim awk khi cu ka thei tuk lo le mu. John Tuang hna nih zaangfahnak tein van chim ta selaw ka khan chim awk ka neih le hnu deuh tu hna van chim ta nang law ka ṭha men lai ka ti. Siseh seh tlawmpal ka vun peh ve le. Hi kong ruah hin cun ngaih a chia ngai. Atu lio tiang i dalan kan um rihmi hi cu um loin hin mah duh ahcun Chinpi ne hoi nain hin um hlah selaw si khawh cun anmah Kawlram lei a dangdang Tainta lei an ṭanhmi hna phu lei ah nih an uk deuhnak ah khin vai ṭhial hna selaw a nuam zong an vai nuam deuh men hnga ti hi a ka ruahter i ṭha te kan tuak lomi a ruang an tuak lo caam a si hnga ka ti. Hi tluk inn le lo rawk in Thantlang siseh, ka dangdang siseh, inn le lo vialte in kan khanghpiak. A cheukhat cu an family tiang khi zoh hna hmanh u, ngaihchia ngai an si. Family nu le pa tiang an thi. CNFA ah ka, kan hawipa nih a kan chimhmi cu a min ka chim la lo, a thimi zong ka chim la lo i. Nau a pawi lio ah an pa kha ralram ah kal i pei ah a thi. A thi i a rak ṭin tikah an ngaihchiatnak kong kha a chim i vai ah a fak ngai i vai ah kaa zawn ahcun khi atu kaa hrawnghrang ummi cu nu zong nih rian an ṭuan kho lo. Cun pate zong nih cun rian an ṭuan kho lem lo natein zeimawzat te tiah an si khawh tawk in CDF pawl zong khi a leng tein khin rian khi an ṭuan hna. Cuti cun a nungmi khi an si, a nung menmen mi khi an si hna i atu ah Thantlang i ummi vialte khi zoh hna ulaw kaa dang ah an umnak cu hei chim a ṭha lo i kaa dang khuate an pem dih hna. Cheukhat cu khualipi Hakha lei hei ti bantuk ah rak rami tete an um hna. An inn le an lo vialte cu lawng si loin an sui le ngun vialte zong kha inn le lo tu Thantlang hon ah cu an sui le ngun vialte thilpuan vialte inn ah an kaltak an inn le an lo cu an khang dih cu mu. Tuak law zei vai ah zero zero bak in an kaltak i cucun atu ah khin Mizoram ah an phan hna cu mu minung zeizah ko dah Mizoram ah an phan mu kha nan theih dih ko mi kha si. Khi khi vialte harsan an um atu ah kan chungkhat cio zong eidin awk kan ngei lo an ti kanmah seng zong hi ca a rami tete um nanmah seng le veng cio in ṭha tein nanmah naihniam tete ṭha tein chawn hna hmanh u a tli zammi hna pawl kanmah zong chungkhat tli zammi tampi kan ngei eidin awk zong an ngei hna lo ee khan in kan bawmh ahcun bawmhhalnak an tam tuk tik hin kanmah zong hi kan lung ṭha lo ah cu kan bawmh khawh peng hna la ma ma ti pakhat kan bawmh cun bawmh ṭhan pei si lo cu pakhat kan bawmh cun bawmh ṭhan pei si lo cu ti khi meeting kan tuah caan khin a um tawn sihmanhsehlaw ei lo cun mah a thih lai timi nih khan a tei lengmang mi kha si cu lawng si loin atu ah khakha bantuk tete si loin thihnak tiang hmenh ah hiti bantuk in leirawitu nan um hi zeitindah si hnga ka ti zei bantuk thin le lung hi dah nan i ngeih cio hnga ka ti a tuan deuh ah ka vun chimmi kha Khrihfa kan si ko ahcun ya Khrih nih a rak putmi lungthin hi nan ngei cio hna hnga lo ma cu lawng si loin kan vakok ti hrimhrim hi ṭha tein zoh hmanh a konglam chim hmanh u Vakok cu atu an an tuanbia cu nu nih a chungah nau a tlumh. Nau a tlumh i a ti tete kha a tlum hna i a pa nih a phih, a leng in a phih. A pa nih a phih tikah a pa kha a thih sual cucun ahohmanh nih a lenglei in khan bauh i chuah khawh si lo. I a chung i a ummi kha thi hrimhrim ve. Mah ruangah khin dawtnak kan ngei, pakhat le pakhat cungah dawtnak kan ngei timi ruangah khin vakok hi ka rak i ta si. Kan vakok te hi tah zei bantuk in dah kan nih hi atu a leirawitu minung pawl le dalan pawl hi vakok hi nan nih ca hin a sunglawi ma sunglawi hlah dah vakok nunzia hi zeidah a lawh cun Khrihfa nunzia hi zong zeidah a lawh timi kha Buddhist man in si a dang deuh man in si phaisa lawng hi phaisa tampi pek ruangah ma hi bantuk nan u le nan nau nan chungkhat cingla rualchan hna hi kan nunnak tiang nan kan liamter dih le atu ah a tampi cu inn le lo zong tam tuk liam cang nunnak zong tam tuk luan cang mipi in tam tuk kan liam cang cu lawng si loin thah sawsawh hmanh an kan that lo i an kan ṭhuat a hmaan lo ning i an kan ṭhuat hmanh ah dawkaw sorry ti zong a um lo i ticun vai ah travel te hnarthi le thi chuahnak hnarthi i hnawhnak hmanh an kan pe lo. Cucu bantuk minung a simi cu tihin ma kan um sawhsawh ko lai timi kha vun chim ka duh i dalan pawl ṭha tein rak ruat rih ko tuah u. Phaisa hmuhnak sawsawh men hin kanmah Chin kan Chinmi hi i zuar hna hlah usih. Kan zapi tein ṭangṭi hna usih. CB zong si hna seh, ka kan CDF vialte zong hi khua fak deuh in ruat hna usih law hmunkhat te ah kan ni tinhmi kan hmuitinh hi zeidah si ram kan i cuh a si cun ram i cuh cu vai ah khi ral kan tei te tikah i tuah hnga ding khi si atu ah ram i cuh caan si lo i seng le veng i cuh caan si lo i a khua i cuh caan si lo atu lio kan hmuitinh hi ral tei a si ko kan zapi tein dalan nan um lo a si ahcun zeiti hmanh in CNF kan umnak le CDF kan umnak zong an thei lo. I tuan deuh ka chimmi kha a sing hama an timi an um a si men lai an ti. A cheukhat nih cun mi bu tam deuh an um ruangah tikhan a thlak tawn ti kha an tinak kha si i tuan deuh ka vun chim bangin khan Hakha ah atu hi zeitin ti le Hakha te hna pawl CDF nih kan tuk le hei ti bantuk te thawngpang te an theih hoi na hin an i tler khawng sing hama ti zong khi a kan hmuhter i ahohmanh nih biafiang taktak kan chim lo. Mah ca cun kan u le kan nau zong nanmah ruangah nunnak pemi tam tuk an um cang i zaangfahnak tein hihi rian te hi cu rak kal tak hrimhrim ko. Na nunnak an ṭhihkhaih hnga ding a si lo ko a si lo paoh ah khan cun hi rian te hi rak kal ta ko law nanmah zong a herh cun Mizoram zong rak zaam ko ka dangdang zong rak zaam ko zong na nan chungkhat nan cingla rualchan tete zong an um cio lai. Kanmah zong chingkhat cungla rualchan tete an um hna. Kan si khawh tawk tein ei khim te din khim te cu Pathian nih hla zong an chim cu ta zu le va hmanh rawl a chia hna lo tu Pathian si. Khoika paoh kal ko kan Chinpi ne hi SAIC kan teinak hnga ding tu hi kan rian hmasa bik ah hmang hna usih. Cu hnu in cun dalan pawl zong Pathian nih a kan zaangfah le Chinpi nih ram rum ram ṭha kan ser lai. Singapore pe thum meng 300 pat leh lawng a simi Singapore hmenh nih khikhi dirhmun a phanh ahcun kannih Laitlang cu ṭha tein kan tei ahcun ram nuam ah kan chiah lai ṭah vai ah atu ah Malaysia ah kalmi cu nan theih lai. Genting Highland khi ṭha tein zoh u. A ne ya le a umtu le vei pawl khi ṭha tein zoh u law Laitlang he aa lomi te si. Khikhi bantuk in khin kan chiah le Kawlram pumpuluk si hna seh ramdang zong nih tourist an ra lai. Phaisa cu ni nikhat ah kan kawl ṭhan te ko hna lai. Dalan pawl atu lawlaw si phaisa hmuhnak ca dingah kan u le kan nau tuak ciammam tein vai zaangfah kan nawl ko hna timi kha vun chim ka duh ka lo. Se ṭha tuk um si dalan um lengmang ruangah hin mipi nih kan tuar lengmang mi si i khakha el awk ṭha bak lo mi si. Dothlennak tuah lio ah hin a si khawh chung in tirin hi a lik auh lo hi biapi kan ralkap hna cawlcanghnak mibu i funtomnak tete hi ralhrang len an theih lo kha biapi takmi si si. Tuzan bu na chimmi kha a ṭha tuk mipi lei kan rak biapi tuk i kan nunnak tiang a hnursuan lo si ahkhan cun ralhrang lei ṭan lo bak kha thawngpang zong pek lo bak kha haumi si. Tu zong cu dalan ruang ma si hnga kan va thei fiang lo i ti. Kawlram pumpi kan cuanh tikah dalan ruang lengmang ah khan ralhrang kha an cawlcangh mi si. Dalan um lo cun theinak ding cu um hrimhrim lo cu mu. I Chinram chung te hna dalan an um mi cu ngaihchia taktak kha si. Nunnak liam mi hrimhrim chungkhar kan tuarpi tuk hna kan lung a fak taktak. I dalan hi cu dih bak cang ko selaw ti kha kan saduhthah si. Siseh kan siapa nih siaherhmi Pathian bia an si amah thazaang peknak lei in amah caan van la ṭhan selaw ti. Cuticun donghnak lei kan van panh hna lai i update hna kan van nei ti hnga maw zeidah kan lawh hnga tuzan hi kan i tinhmi kan phan kho hnga maw cu mipi lei thazaang rak kan chuahpi rih ko tiah kan van in sawm rih ko hna hi. Siapa nangmah sinah upatnak caan kan van in pek ṭhan. Pu Chairman, caan na ka pek i kai lawm. Kannih Chinram hi ram sifak state harsa bik ti an kan ruah pengmi kan si i hrampi resource kan ngeihnak hi cu hmunka kip ah ai ṭhek ai darhmi hna, ramdang a phanmi hna Chin miphun hi kan si ko. Cucaah cun chaw le va in thazaang a chuah kho cemtu zong hi ramdang ah khuasami tete hi nan si ko hna. Cucaah cun zei thil cawlcanghnak hmanh ah hin thazaang hrampi cu tangka hi a si ko. Cucaah cun a liamcia caan ah minung tampi nih ram le miphun a ṭhatnak ding caah tiin nan chaw nan ba in rian tampi nan ṭuan ruangah nihin ni tiang kan kal khawhnak an kal khawhnak te a si ko. Cucaah nawl kan duhmi hna cu tuzan caan hrimhrim zongah na si khawh tawk tein chaw le va in ram le miphun caah rian a ṭuanmi hna, na bawmhmi hna hi na caah rian ṭha bik na ṭuanmi a si ko. Tuan deuh ah kan chim bantukin kan miphun hmundang kaa dang ah siseh, khuadang ah siseh, a tli a zammi an tam tuk. Kutke tlamtling loin lungrethei in a ummi tampi an um. Cucun kanmah Chin ralkap umnak hrimhrim zongah Pathian a bia i Khrihfa kan sinak cu khoika hmun hmanh ah a dirpimi an si i biakinn te zong an ngei. Pathian thangṭhatnak te tlamtling tein an ngei. Pastor te hna zong an ngei. Anmah lila nih harsami, bawmh herhmi a lamkip in an bawmh hna ti thawng zong kan theih. Khi kan i tel ve zong khi Samaria miṭha pa rian kan ṭuan a si. Cucaah cun tawi tein chim ka duhmi cu na chawva in thazaang chuah peng ko rih law atu zan hrimhrim zong ah hin na si khawh tawk tein ram le miphun caah na chaw na va tein van i tel ko rih. Kanmah dah kan cawl ko lo ahcun ahohmanh bochan ding kan ngei lo hi. Ramdang miphun dang dirkamhtu kan ngei lo. Mah thazaang tein a kalmi kan si caah na thinlung, na ruahnak, na thlacamnak lawng si loin na ngeihchiah, na chawva hrimhrim te zong in rak i tel law hihi rian ṭha a si. Pathian nih a kan fialmi zong a si i hmailei ah kan thluachuah hmuhnak zong a si lai i vancung ah kan ro kan i khon bantuk zong a si lai ti kha tuan deuh ka chimmi te kha nolh ka duhmi a si. Thil ṭha kan tuahmi vialte ai cinkentu hi Pathian a si i amah kan ton tik le a hmai kan chuah tikah cun harsa cungah bawmhchanh herhmi cungah bawmhchanhnak kan tuahmi hi aw keimah cungah na tuahmi pei a si cu tiah Pathian nih mithmai ṭha le thangṭhatnak a rak kan pek te lai. Tuzaan caan kan ngeihmi chung te zongah na chaw na va tein na si khawh tawk te rak i tel rih law hmailei zongah a thluangthluan in a herh chung paoh cu thazaang a chuahmi rak si ve ko law tiah hika hmun ah toidornak te he sawm kan duhmi hna si. Tampi kai lawm. Siseh kan i lawm tuk. Se ṭha hringhran. Siseh Pu John, se herhmi tete donghnak biatlang kawpnak lei in nangmah caan van la law donghnak bik kan phone han nih donghnak a kan tuah piak te lai mu. Se herhmi tete tu hin zu pahnih dengma kan van thu cang i nangmah zong nan ba lai i asin cang kan van in pek ṭhan. Ah, okay. Ah, sa ah zeidah ka tu he ka vun chim ti lai. Chim awk ah. Ah, okay. Donghnak tlawmpal te vun chim ning law. Ah, chim awk kho ha zong hi a um lo i ah, kan chimrel hmun lengmang hi si ko i ah, vun chim chap ka duhmi cu Ah, mipi hna tuzaan a kan zohmi hna siseh a kan zoh te laimi zong si hna seh cu hlan i phaisa a pe lengmang mi zong si hna seh pakhat te cah ah, bia cah kan duh rih hna i ah, pekchanhnak lei hin ah, ah, kannih Chinmi hi kan thazaang a tlawm ngai. Ah, keimah sin a ṭuanmi Kachin pawl hi ah, ram caan ti anmah ti bak in T-shirt an chuah i an zuar i mah an hmuhmi phaisa kha an kuat anmah an hmuhmi an lah kha zong an pek chih hei ti bantuk khi si. I kannih Chinmi pawl cu kan rak sian tuknak cu vei lawng kha si. Zuat kan rak phak kai footstep kan ngah lio kha mah lio ah khan anmah footstep ti lo keimah footstep ti lo a tam deuh hi mah lio lawlawng ah khan kan lungthin hi biatak tein aa share khomi le aa bawm khomi kan si i footstep kan rak ei lio hrawnghrang mah cucun khi cozah nih a rak kan bawmh lio hrawnghrang ah hin cun zeitin ti le kan thinlung tete hi a nu nau i pakhat le pakhat kan i share hna kan ngeihmi tete i cu nih a chuahpimi cu pakhat zong um rihmi cu rum kan thiam lo. Chinmi pawl hi rum kan thiam lo. Mah ca cun kan ngeihmi phaisa hna hi khi chan li chan nga va nung u selaw kan vai ken khawh hnga ding zong kho a si i kan nun lai lo caah khan atu kan rak phak ka ah zakhat zahnih te kan i hlawh si lio ah zarhkhat ah zakhat zahnih te kan i hlawh si lio ah kan rak siang ngai. Asinatein cheukhat sushi ṭuan ma business ṭhaṭha te ar inn tete a ṭuanmi tete nih kha kha kum khat te thong khat te chuah hmanh kha kan siang ti lo. Kha kha te kha cu rum nan thiam lo caah a si. Mah caah cun rum thiam hna usih. Run thiam hi pasta tampi nih an chim i nun sian hi rumnak nun khuasaunak si an ti i nan nun kan nun siang hna usih kan zapi tein kan nun siang hna usih. Atu ah siaka hin kan siakap zong nih vun chimmi kha peknak lei ah khuaka theng khuaka theng tiah a chim lo natein a um rihmi cu hika hin kan Chinlung media lei siseh a dangdang zong nih hi Mizoram i a tlonglengmi hna kan u kan nau hna rawlṭam tihal in an um. A luan ciami ah Sailo nih a vun chim hnu hoi nain khan cun bawmhnak tete zong hi a ṭum thluahmah cun atu lio an MP an MP hi cuti ngaingai in refugee a dawmi si dawh si rua lo. Mah a chung thilri taktak cu ka thei lo i cu hlan i bawmhnak an rak ngah ning tluk in rak ngah dawh si rua lo. Khakha bantuk si caah ka hin ram thumnak a pei kan phak cu overtime te zong in hnek hna usih. A si khawh cun Uber zong mawng chap hna usih. Tu lio cu i hnek ko hna usih kan rian te i hnek ko hna usih law Laitlang lei ah kan ti khawhmi cio kei nih cun ralkap caah ka duh sihmanhsehlaw nang nih naa thimnak kha bawm ve ko hna na duh ah a harsa a harsami caah bawm ve ko hna. Asinain atu lio hi tluk kan ṭam kan hal kan thi le kan nung lam ah ti lio i bawmhnak zong a tuah duh lomi a ding ah ai menmi ma party a tuah menmi kan si ahcun Chinmi kan rak ratnak Laitlang lei ah panhat hmenh din awk ngei lomi kan sinak mah hngal lo kan sinak aa philhmi kan si sual hnga ma? Mah caah cun ram thumnak kan phan cang hna. Kan zapi tein kan lungfim hna usih. Overtime te zong i hnek hna usih. Sushi zong kha simple pe deuh hna usih law kan sel te vun kai deuh lei i kha khan i i i tim cuahmah hna usih. Ar inn tlai tete zong nih fel deuh tein sau deuh te hngak law na ar tlawm deuh an thih cun na lahkhah te kha na phaisa hmuhmi te kha a tam deuh le kan khua le kan ram nih ram thumnak ah a ummi Chin miphun hi kan an kan herh tuk. Cucaah ram thumnak a ummi nih ah tiah dai te bak kan thlen hi um usulaw phaisa zong kua hna hlah usulaw CNFA zong si hna seh CDF zong si hna seh kan mipi zong hi si hna seh ei awk din awk an ngeih lo lengah an thazaang a duai lai. Cucaah cun nang le kei cu thlakhat te hmenh hi a lak phaisa kuat lo in um, um kho ding kan si lo. Lungtho tatho tein i zuam hna usih law kan rian a si, kan u kan nau an si, Chinmi cu kan u kan nau an si. Chinmi vialte cu pehtlaihnak a ngei dihmi lawngte kan si. Kan nu lei in kan i tlaih lo hmanh ah kan pa lei in aa tlaimi kan si. Thisa khat lawngte kan si. Cucaah kan zapi tein teirial hna usih law a ra laimi kan kal hngami ah i zuam chin hna usih timi khan ka bia ka donghter lo. Kut beng hna usih, donghnak lei kan van panh, kan i lawm. Tuzan ka hin kan speaker te pahnih chungah kan i lawm taktak. Pu John nih hin dollar 500 bak in van kan ṭhutpi. Cun kan kan siapa Reverend Thomas Hrangkap zong nih dollar 200 van kan ṭhutpi ṭhan. Kan i lawm hringhran. I ka hin comment pakhat ka van rel i kan upa Ro Cung Lian zaangfah tein jeli jeli kan ṭialmi bantuk te khan var kan rel piak ko law ti si. Khakha kan van i zuam lengmang lai mu. Phaisa nan van rawn tikah ca nan van ṭialmi te kha um tawn i khakha van rel chih lengmang kha kan van i zuam ko lai. Kanmah group ah aka kan pu le nih ṭha tein an van update ning te kan van rel chih lengmang ko lai i kan van hrelh sualmi um tawn si le rak kan theithiam hram u law hmailei ahcun khati te khan ca nan ṭial duhmi te kha van ṭial u. Cu zawn ahcun ram caah ralkap caah cu zawn cu timi van ṭial u law nan ṭial ning te kan rel khawh lengmang kan van i zuam ko lai. Atu zan zong ka hin kan upa Ro Cung Lian dollar 200 kut na van samhmi kan hmuh kan i lawm hringhran ti kha van chim ta kan duh i Nau Chin kha ka van chimmi chung zong update zong ka van update chih pa cang rua. Van update lo ti tangmi update lut mi a cun nangmah nih donghnak van kan tuah piak te o. Ilo siseh, a hnu bik kharnak ah tiah hika ah kan special guest ṭhumi Reverend Thomas Kap nih dollar 200 CCF bawmhnak caah tiah a vun thawh i kan hnu khar zong a ṭha taktak kan i lawm. I tuzan ah a dihlak in kan hmuh khawhmi hi 5800 a si. Kan ṭhut chung lawngah a vun lutmi hi a dihlak in 1350 a si. Kan i lawm tuk hringhran. Petu chantu vialte nan herhbau ningin nan dihlak Pathian nih thluachuah an pe ko hna seh ti kha lawmhnak te kha ka vun chim duh i a donghnak tuah beh ding kha ka si ko rua ka ti u John. Siseh cun a donghnak ka vun khar beh lai i tuzan tuzing caan ah hika kan telpimi kan khuallian nan pahnih cungah kan i lawm tuk hringhran. Nan caan sunglawi nan kan pek lawng siloin nan ngeihchiah chawva he nan kan telpi i kan i lawm tuk. Pathian tu nih nan hmurka nan lei le nan dang thluachuahnak in pe chin ko hna seh in hmang chin ko hna seh ti kha lawmhnak bia van chim ta ka duh i ngaihchiah chawva kan pemi nan dihlak cung zongah kan i lawm. Lawmhnak bia he kan nih cu van nolh lengmang ko usih. Zeihmanh he kan in ti khawhmi hna um lo. Cuzah te khazah te tiah kut kan in dawh chel hna. Cun kan i lawm ti kan chim chel mah lawng hi kan i kan tuah khawhmi si. Kan i lawm. Like and share kan tuah piakmi nan cung zongah kan i lawm. A kan zoh te laimi nan dihlak cung zongah kan i lawm. I tuzan tuzing kan ṭhutnak cu hi vial in kan vun donghter chung lai i mangṭha chunṭha tinak ah kan orhlei kut kan thlir lai kan caan kan vun khar lai. Mangṭha u kan i lawm. Pu John, he na kan i lawm tuk nan kan.